Tini haino hai tei waisa video ma khlai phai phila ha. Karon wngkha je swkango ang nukha kaisa video, MDC Uma Shankar ni video nukha ang. Ang o kokno twi kisa tini sanai. Or jaga bo je sakha MDC Uma Shankar je bo twma hi sa bumung le khwnathothok Patal Koina hwnwi. Phiya ba nwng no saphikha or jaga o Patal Koina khe ha ni bwsa hwnwi. Kintu ha ni bwsa se wngwi tongkha khe ha ni bwsa bubagra no tini sini rwya khe sabo sini rw sa hai. Ha ni bwsa bubagra no sini rwya khe sabo sini rw. Nwng Patal Koina no sakha, Patal Koina le bumung le khwnathothok ha ni bwsa hwnwi nwng sai tong. Ha ni bwsa sini rwya khe sabo sini rw hai. MDC Uma Shankar Debbarma no ang sawani muchugo, nwng muitu narwkdi o kokno, TPF ni vote bai se nwng tini MDC wngwi nwng lukurok bai sinijago. Kaham khe muitu narwkdi. Nini sakno nwng tini bahai khe nwng khoroksa MDC wng tongtwtwi nwng bahai khe kok bisiri sakha nini sak sakno nwng tini nini boromno nwng swbaigwi khibikha. Phiya ba omo hai kaisa kaisa borokno sorommani bai wngya, kintu samung se phunukmani nangnai, samung se khlaiwani nangnai, nwng tini kok bai simi phunukma bai nini samung kunu jaga chukya. Wansukgwi naidi, MDC Uma Shankar, je nirokni je jaga agenda, nirokni main agenda tamo, nirokni agenda bai Patal Koinani against o kok sawani de. Hai, je kunu jaga je nirokni meeting wngkhe, je jaga gathering wngkhe, or jaga o nirokno je speech rwma nukgo Patal Koinani against o kok samani. Nirokni agenda ba Patal Koinani against o kok samani de, hai? Omo hai kokno sabdan khai rwdi. Tini TPF rokni vote yaksi kongsa bai sini rokno tini sini rwi rohogo. Sabdan khai rwdi. Nwng bahai khe Patal Koina de ba hwnwi bono homa kha, hai? Bo de bathal hwn bahai khe homa kha. Nini o khugo nwng je o kokno kokphlomani nini sak sakno nwng borom swbaigwi rwkha. Nwng khoroksa MDC wng tongtwtwi se omo hai kok rw sago. Nwng bo jaga sogwi khe wansukgwi nirok de ha tei dophani bagwi samung tangnai omo hai kok sanai borok rok de. Omo hai neta peta rok si ha tei dophani hwnwi chwrwgwi. Last ya buko ni Greater Tipraland tabuk bo nirokni je jaga gathering wngkhe sudu Patal Koinani against kok sama nuk bole nirokni ha tei dophani bagwi bo kok salai liya bole. Abo de nirokni Greater Tipraland movement. Gunda motha rok. Nirok tabuk Tipra motha sa sing liya, gunda motha si.